Элгээйигэ аан бастакы оскуола 1913 сыллаахха тутуллан өрүс үрдүгэр турбута. Онтон билигин көрөр алын сүһүөх кылаас оскуолата 1948 сыллаахха аһыллыбыта. Ол кэннэ 1967 сыллаахха орто оскуола аанын тэлэйэ аспыта. Бу оскуолаларга умнуллубат түгэннэр олус элбэхтэр. Саха кэнсиэпсийэтин оҕолоро сарсыарда тураммыт оһуохайдыырбыт, сынньалаҥ кэмигэр хабылыктыырбыт, хаамыскалыырбыт. Уоннаттан биһигини Уйбаан Нуолур, Ариан Аким Кондратьевтар, Клим Павлов, Лука Никифоров уонна Дьөгүөр Ньукулаев курдук ааттаах-уоллаах уһуйааччылар уһуйбуттара улахан киэн туттуу. Бу билигин турар тулаһам учуутал буойуттарга ананар. Манна төһөлөөх элбэх банкеттар, тиһэх чуорааннар чугдаарбыттара буолуой? Элгээйибит киэҥ суола, Эркээйитэ оскуола. Үлэ дьоруойун Петр Хрисанфович Староватов аатын сүгэр Элгээйитээҕи орто оскуола 1975 сыллаахха норуот училищетын быһыытынан үлэтин саҕалаабыта. Бастакы алааччы олус үрдүк култууралаах, хайдыылаах, үөрэхтээх, туруу үлэһит Дмитрий Дмитриевич Сивцев этэ. Кини кэнниттэн Петр Хрисанфович Староватов, Петр Иванович Михалев, Михаил Николаевич Анисимов, Яков Иванович Алексеев, Георгий Романович Кардашевскай, Егор Михайлович Николаев, Александр Моисеевич Герасимов, Клим Васильевич Павлов, Лука Григорьевич Никифоров, онтон датын уопсайа 37 дириэктэр бэрт айымньылаахтык үлэлээн кэлбиттэрэ. Кинилэртэн Петр Хрисанфович Староватов Саха сиригэр аан бастаан үлэ дьоруойун аатын ылбыта. Кини аата Саха киин ситэриилээх кэмитиэтин уурааҕынан Элгээйи сэттэ кылаастаах оскуолатыгар 1928 сыллаахха иҥэриллибитэ. Билигин оскуола салайааччыта, сайдыыга сирдээччитэ, үөрэх кыһатын өрөгөйдөөх 150 сыллаах үбүлүөйүн үөрэ-көтө көрсөр дириэктэр, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ Софья Васильевна Игнатьева. Бу оскуола киириэхпититтэн биһиги патриотическай иитиини өрө тутан, оҕолорбут эт-хаан өттүнэн хайдыыларыгар спортивный клуб тэрийэн, театр моды, эбэтэр ийэ тыл, бу оҕолор, учууталлар туох уус-уран аҕыыга биһ оскуолабыт биир улахан хайысхата урутуркаттан музей, биһ оскуолаттан таххыбыттара бу айылҕа музейа Борис Николаевич Андреева хайдахтааттаабакка хаалар эмиэ сыыһа буолуо дии саныыбын. Туойдаах алаас музей таххыбыта краеведческай Еремей Кузьмич Авакумов тэрийиитинэн эмиэ бу барта бу Илгээйи оҕолор хайдаларыгар элбэх кылааты киллэрбит сүдү педагогтарбыт буолаллар. Итини салҕаан биһиги билигин нэһилиэк айдыытыгар хөп түбэһиннэрэн оҕолорбут бу Илгээйигэ төннөн кэллиннэр, Илгээйигэ үлэлээтиннэр, олохсуйдуннар диэммит бу тэрилтэлэрбитин кытта бииргэ үлэлэһэн элбэҕи үлэлээтибит. Үөрэнэр оскуолам тупсаҕай тутуулаах, үөрэнэр кылааһым сырдык кэнэн оһуулаах, оскуолам барахсан быйыл үбүлүөйэ. Саҥа оскуола тупсаҕайын, киэҥин, кэрэтин, дириҥ билиини биэрэрин арылхайдык кэпсиир. 2015 сыллаахха Элгээйигэ добун үөрүүлээх күн тосхойбута. АЛРОСА компания кэлэр көлүөнэ тус сыаллаах пуондатын көмөтүнэн икки мэндиэмэннээх таас саҥа оскуола аанын тэлэйэ аспыта. Билигин оскуолаҕа 180 оҕо үөрэнэр, 62 үлэһит баар. Онтон 41 учуутал, уһуйааччы. Биоскуолаҕа ааттаах, уоллаах, үөрэх эйгэтигэр бастыҥ учууталлар элбэхтэр. Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһиттэрэ уоннар, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуннара тоҕус учуутал баар. Маны таһынан Россия, Саха Республикатын президеннарын гранын хаһаайыттара Розалия Антоновна Алексеева, Людмила Николаевна Павлова, Валентина Николаевна Винокурова курдук оскуолаҕа оҕолорго олохторун анаабыт учууталларынан киэн туттабыт. Оскуолам Элгээйигэ баар сырдык кэрэ миэстэҕэ манна ааҕабыт, суруйабыт, билиигэ алыс диэн дьулуһабыт. Үһүс кылаас үөрэнээччитэ Эвелина Никанорова хоһуйбутун курдук, оҕо аймах үөрэх кыһатыгар үөрэ-көтө кэлэр, үөрэнэр, бэл диэтэр иллэҥ кэмигэр хаахыматтыыр уонна дуобаттыыр. Бес. Бастаан сатаабат этим, антон сатаабытым. Кыайаҕын да ин? Ну, дьиэбэр эһээлиин оонньообутум итиннэ мин кыайбытым уонна маамалыын. Виктория Витальевна Российскай Федерация үөрэҕириитин эйгэтин бочуоттаах үлэһитэ. Бу оскуолаҕа үлэлээбитэ 37 сыл буолла. Оҕолор кинини олус сөбүлээн, иккис ийэбит кэриэтэ күндү киһи диэн этэр үөрэнээччи элбэх. Авторскайга баар уруоктарбытын билиҥҥэ ыҥырылыдьаһыдьабыт, мин биир оҕо туһалаах буолуохтара диэммит, ол курдук бу дуобаппытын илдьэһыдьабыт, күһүҥҥү хааска практикаларбытын илдьэһыдьабыт, уонна фольклордарбытын илдьэһыдьабыт. Элгээйи оскуолата оҕону бары өттүнэн сайдыылаах, киэҥ билиилээх, дириҥ толкуйдаах, айылҕаҕа чугас, үтүө, дьоһун киһи буола улааталларыгар төһүү буолар сыаллаах араас эйгэни хабан үөрэтэр, уһуйар уонна иитэр. Холобур, хеттонус тоҕуон сылларга оҕону үлэҕэ сыһыаран иитиигэ улахан болҕомто ууруллан сайыҥҥы лааҕырдар, совхозка оттооһун, хотон көрөөһүн, ынах ыаһын үлэтэ өрө көтөҕүллэн оскуола агро хайысханнан үлэлээбитэ. Онтон 1971 сыллаахха айылҕа түмэлин тэрийии улахан олук буолбута. Салгыы 1969-90 үөрэх дьылыгар Саха Республикатын национальнай оскуоланы саҥардан сайыннарыы концепциятын бырайыага оҥоһуллан төрүт үгэстэр, итэҕэл, айылҕа үөрэҕэ күөрэйбитэ. Бу авторскай оскуоланан федерация тиийэ бастыҥ оскуола диэн ааттаммыта. 1999 сыллаахха Элгээйи авторскай оскуолатыгар ноосфернай экологическай иитии-үөрэтии тиһилигин бигэргэппитэ. Билигин социально-экономическай, педагогическай салааннан сайдан эйгэни кэҥэтэр. Сүрүнэ бу иннинээҕи үлэлэр тиһиликтэрэ, барыллара бу күҥҥэ диэри иһитимнэнэн кэлэн, ахалыы тыын, ырыа-тойук, норуот уус-уран айымньыта Элгээйибитигэр эҥсиллэр. Манна үһүс класстан үөрэнэбин. Фольклорнай класска сылдьабын, иккис класспын. Тойук үөрэттим, чабырҕахтары, онно хомуска оонньуурга. Мин аҕыс тыллаахха бу Элгээйигэ кэлбитим. Магаданнааҕы пединституту бүтэрэн баран, ол аата быйыл үлэлээбитим отто тахсыс сыла. Хахалы тылынан хаҥыраллара ыараан иһэр улам-улам кэпсэтэллэрэ, хаҥараллара, хуруйаллара, аахпыт айымньыларын хитери өйдөөбөттөр. Ол биричиинэтинэн билигин улахан хайдыылаах кэмҥэ бу интернеппит хитимэ төлөпүөн киирбитэ эмиэ биир өттүнэн буортулаах онто биллэн эрэр. Ол иһин ол кыһалҕаттан ото биһиги хахалы ийэ тылбытыгар сыһыарар сыаллаах элбэхтик үлэлиибит, куруһуоктары арыйан үлэлэтэбит. Быйыл саҥа тыл оһуора диэн куруһуогу хаҕалаатым. Билиҥҥи сайдыылаах олоҕу кытта биосколобут бииргэ хардыылыыр. Үс сыллааҕыта цифровой үөрэхтээһин эйгэтэ олохтонон, үс панель, 30 ноутбук көрүллэн алын сүһүөх кылааска математика, нуучча тылын уруоктара куйаар хитимин нөҥүө ыытыллаллар. Хэттис кылаас оҕолорор нуучча тылын уруога хаҕаланна. Оҕолор бары ноутбукка хордахтарын толорбуттарынан бардылар. Бу курдук Элгээйи орто оскуолатыгар үс сыл аннараа өттүгэр цифровой үөрэх эйгэтэ диэн тосхол киирэн, үс кылаас ноутбук уонна интерактивнай доска көмөтүнэн үөрэнэллэр. Урут учуобунньук нөҥүө эрэ билиини ылар буоллахпытына, билигин олох сайдан, киэҥ куйаар этимэ өссө элбэҕи арыйар. Элгээйи оскуолатыгар 14 сылтан тохтолоһуох үлэлиһдьэбин. Бу олорор үөрэнээччилэрим хэттис кылаастар 10 оҕолоохпун. Нуучатын кабинетыгар бу панель, 10 ноутбук, онно принтер биэрбиттэрэ биһиги үлэбитигэр олус туһалыыр. Оҕолор үөрэ-көтө үлэлииллэр. Бу мантыбыт эгиэ туттарарга, огиэ туттарарга маннык техникалаах олоробут биһиэхэ туһалыыр. Иллэрээ сыл Сунтаар улуугар икки педагогическай класстар аһыллыбыттара. Онтон биирдэстэрэ биһиэхэ Элгээйигэ. Бу кылаас үлэтэ үтүө түбүктээх буолбутун, быйыл учуутал идэтигэр сэттэ оҕо үөрэххэ киирбитэ бэлиэтиир. Былырыыҥҥы выпускниктартан хүрбэ үс оҕо бүтэрбитэ эбит буоллаҕынан, Бу учуутал хайысхатынан, учуутал идэтигэр хэттэ үөрэнээччи туттарсан киирдилэр. Ол хэттэттэн түөрдэ үрдүк үөрэххэ, хэп уонна үһэ орто үөрэх. Педагогическай кылаас көмөтүнэн оҕолор саҥа сири-дойдуну көрөллөр-истэллэр, үөрэх кыһаларын кэрийэн, инники талар идэлэрин булалларыгар төһүү буолар үлэни ыыталлар. Хаамай өйдөөбүт туом часух диэххэ уруда диэххэ Нара үөрэн улахан үчүгэй современный. Ярославль баран кэлбит. Ол былырыын куорак баран кэлбит. Бу олоххо ырала элбэҕи хитис диэн дьарылык ааттаах точка роста хоһугар киирдибит. Манна компьютерный графиканнан уруһуйдуу олороллор, ким эрэ компьютердыыр, сорох дуобаттыыр уонна оҕолор үөрэхтэн, үлэттэн сынньанан ылар түһүлгэ кытта баар. 2020 сыллаахха точка роста аһыллан оҕолор аныгы технологиянан таба туһаналларыгар, бэйэ толкуйун олоххо киллэрэллэригэр, бэйэ баҕатынан арааһы дьарыктаналларыгар кыах биэрэр. Үлэлии киирэхпититтэн InDriver компания үлэтэр Begin IT диэн программата киирэн үөрэммиппит. Онно үөрэммит оҕолорбут уже бэйэлэрэ хуолларын буладыннар, уже IT специальностька үөрэнэ сылдьаллар. Оскуолам чуораана чугдаарда, 105 сылын көрсө, ыраахтан ыалдьыт муһунна, үбүлүөйгэ эҕэрдэлии. Технология уруогар оҕолор саҥа технологияны баһылаан, лазерынан харысхаллары, үбүлүөйгэ бэлэмнэнэн өйдөбүнньүктэри уһаналлар. Бу сылга анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарга анаан биэс харах харысхаллары оҥортоон ыыталаабыттара. Оскуола оҕолоругар харысхал оҥоттор сылдьабыт уонна туох сувенирдар 105 сылынан анаан. Оскуолаҕа точка роста барылынан бу маннык 3D ручкалар көрүллэннэр, оҕолор үбүлүөйгэ өйдөбүнньүк бэлэмнииллэр. Оҕолор үлэ уруогар элбэххэ уйуллаллар. Иистэнэллэр, уруһуйдууллар, арааһы урамньылыыллар. Ол онно точка роста хос сүрүн күүс буолар. Юбилейга анаан үс д уручканнан Элгээйи 105 сыла диэн хаартыскалаах рамка оҥорон бэлэхтииллэр. Оскуолабыт юбилейыгар сувениркнабыт 105 сааһыгар три дорожканнан кынатарбыт. Оскуола 105 сыллаах юбилейгар анаан кылаас аайы быыстапка тэриллибит, истиэндэ оҥоһуллубут. Оҕолор оскуола онобулун билэллэригэр бэртээхэй көрдөрүнньүк буолбут. Бу урукку директордара, бу билиҥҥи директорбут, бу урукку үөрэнээччилэрэ оҕолор үчүгэйдик үөрэммиттэринэн курдук оскуолабыт үчүгэй буоллун диэн. Быйылгы үөрэх дьылыгар ыраах Кытай сириттэн бэйэбит кыыспыт Станислава Павлова омук тылын учууталынан кэлэн үлэлиир. Дэриэбинэҕэ олорор мин санаабар уопсайынан туох баар оҕо хайдарыгар туох баар условия барта баар дии саныыбын тоҕо диэтэххинэ то эбээлэрин эһээлэрин да кытта билсэллэр били дьоҥҥо көмөлөһөргө үөрэнэллэр ол иһин ити ити сылтан дойдубар кэллим. Кини игирэ уолаттара Даниэль уонна Никита оскуоланы олус сөбүлээбиттэр. Нуучча тылыгар бэркэ үөрэммиттэр, сотору аны саха тылын баһылыахтара. По-китайски. Ну,徐州, наша школа徐州. А какая школа? 星光小学. И какой предмет был сейчас самый любимый у вас? Математика. Почему? Ну, математика это интересно. Еще веселей, не так, русский язык нужно почитать. Ну, математика еще загадки, я люблю загадки. Еще я первый раз получились пятерку. Я очень рада. здесь там 这里很好，然后路上全都是牛。 Өр кэмҥэ үлэлээбит учууталлар билигин аны бэйэбит үөрэппит, оҕолорбут үлэлии-хамныы кэлэллэрэ улахан ситиһии диэн санааларын этинэллэр. Анна Михайловна икки сыллааҕыта омук тылын учууталына үлэлии кэлэн учуутал үрдүк аатын сүгэр. Бу оскуолаҕа уже икки сылбын үлэлии сылдьабын. Бэйэм үөрэммит оскуолам буолан үлэ чааһыгар киирэрим чэпчэкитэ. Коллектив механар көмөлөһөр, өйүүр. Билии сайдыы уйата тапталлаах оскуолам, манна баар араас кабинет, көмпүүтэр, туус хоһо. Былырыын Элгээйи оскуолатыгар туус хоһо аһыллыбыта. Чэгиэн олоҕу төрүттүүр сыаллаах туус хоһо оҕолору күннэтэ эмтиир уонна чэбдигирдэр. Биһиги маннабытыы кылаастан сылдьабыт, өссө хаһан баҕарар барыахпытын сөп, быраастан ыйытабыт, туус хоско киириэххэ сөп дуо, онтон кини арыйар уонна онно телевизор көрөбүт, тууһунан тыынабыт уонна ыалдьыбаппыт. Оҕону эт-хаан өттүнэн сайыннарыыга ааттаах физкультура учууталлара биһиэхэ бааллара бааллар. Ини-бии Николай Юрий Николаевтар, Степан Сон, Клим Павлов, Савва Винокуров, Александр Яковлев, Андрей Васильев онтон да атыттар. Билигин Владимир Иванов волейбол спорт көрүҥүн өрө тутан элбэххэ уһуйар. Бу күннэргэ улуус таһымнаах үөрэх кытта биэрдэ. Волейболан дьарыктаабытым Билбэ сыл буолла. Ол ыыппыт курсум бу физкультура учууталларыгар анаан ыыттым. Оҕолор онно итинник көрөн бэйэм оскуолалара диэн да эмиэ волейбол курдук үчүгэй кыргый оонньууну көрүҥү хайыннаралларын курдук. Ото оҕолор аһар сөбүлээн дьарыктаналлар. Манна улуус, зона, республика чемпионнар призердара бааллар. Оннотон хасын холобура күрэхтэһиибит элбэх. Хасын холобура аҕа оҕо декадатыгар күрэхтэһиибит болаар турар бу залга. Онно эмиэ аҕаларбытын кытта кэлэн оҕолор бииргэ оонньуохтара. Биоскуолабыт өссө биир чорбото тутар иитиитинэн сатыы хаамыы буолар. Иллэрээ сыл Петр Хисанов 110 сылыгар өрүһү туораан, Маар күөлүнэн Сахалинайга сатыы тиийэ сылдьыбыттара. Онтон быйыл Кутанаҕа диэри хаамтылар. Пеший поход «Родные просторы» диэн бырайыагы эдэр учууталлар суруйан, Россиятааҕы Билии уопсастыба күрэһигэр кыайан, Элгээйи, Дириҥ Күндэ, Кутана Толоон айан суолунан сатыы хаамыы тэриллэр. Центр родительских инициатив арыйбыппыт. Онон төрөппүттэри кытта Туох эти знания күрэхтэһиитин билэрбиттэригэр онно кытынныбыт. Мин бэйэм иккистээн барар буолан аһаа билэбин. Элгээйи оскуолата уруккаттан инньэ Петр Староватов саҕаттан сатыы хаамыы үгэһин илдьэ сылдьар. Тоҕуон сылларга сатыы хаамыы энтузиаһа Григорий Павлов Сунтаартан Дьокуускайга диэри түөртэ айаннаабыта сөҕүмэр. Ол сырыыга сылдьыспыт Савва Винокуров билигин бэйэтэ сүрүн сирдьит. Билигин оттон мантан дальше ити кимҥэ Дириҥ Күндэ диэни тиийиэхтээхпит. Онно тиийэммит Платон Алексеевич Ойуунускайы кытары үлэлээбит Күндэ итиһэҕэ орфографиятыгар улахан үлэлээх киһини өтөҕүн ону көрөбүт. Юбилейга анаан бырааттыы Ариан Аким Кондратьевтар Күндэ олобурдарынан айан тэриллэн Кутанаҕа тиийэн түмэл көрдүлэр, оскуола оҕолорун кытта көрүстүлэр. Айаннарын устата элбэҕи биллилэр. Хамыытын тоҕус чассан хаалаабыппыт. Харыйалааҕынан. Арыччы улахан оннук тыалаахпыт диэн биллим баша оннук киэҥ баай оннук лабиринт курдук эбит. Оннук хаамыга иккистээн сылдьанарым үчүгэй айылҕан ытталтаһаан хайа элбэхаҥ эбилии Мин эмиэ 1997 сыллаахха Киргиэлэй Павлов төкүнүк сирдьиттээх Сунтаартан Дьокуускайга диэри сүүрбэ икки хонугунан хатыы айаннаан тиийбиппит. Дьэ ити курдук Элгээйи оскуолата сатыы хаамыыны өрө тутар. Милиция бэтэрээнэ Александр Николаевич Семенов обж учуутала. Кини «Патриот» диэн военно-патриотическай клубу үлэлэтэн республикаҕа бастыҥ кэккэҕэ сылдьар. Патриот диэн ааттаабыппыт. Ону ол сыл хамаанда тэринэн оҕолору аһара баҕалаахтар этэ. Эчиллэн бараммыт күрэхтэһиигэ үс сыл подряд бастаан турабыт. Ыйтыһытар, туохтар, макеттар, тренажер, уонна ити сүүрбэччэ оҕоҕо формайан ити юнармия форматын иҥин ол онно бэлэх курдук ылбыппыт. Уонна хороҕун оскуола администрацията хаччынан көмөлөһөн оҕолор бары формаламмыттара, интэриэстэрэ үрдээбитэ. Инньэ гынан аара оҕолор баҕалаах буоланнар кыайыылар кэлбиттэрэ диэххэ. Оҕолор манна киһиэхэ бастакы көмөнү оҥорууттан саҕалаан ыксаллаах быһыыга-майгыга туох-ханнык хамсааһыннары оҥороллорун, онтон да атын олох түгэнин билэллэр. Патриот клубугар житим мин үс сыл ааста, үһүс сылым баран иһэр. Ону патриотка оннук первый помощь, автомат ыһыргай эчиллэбит. Тиэ күрэхтэһиибитигэр туох буолбута. World Skills диэн күрэх. Онно Элгээбит чэйин көмүскээн бастаабыппыт. Манна буоллаҕына Элгээйи оскуолатыгар буоллаҕына бу манна туох искибэр арыллыбыта, онно буоллаҕына манна Элгээйи оскуолатыгар буоллаҕына үчүгэй наһаа үчүгэй бэртээхэй хайтэрээһиннэр буолан аастылар. Онно буоллаҕына манна сотору оскуолабытыгар буоллаҕына осенний баал буолуохтаах уонна манна мин оскуолаҕа үөрэнэрим бин аһара бөккө сөбүлүүбүн. Элгээйи оскуолата араас граннарга кыттан, кыайан элбэх үлэни ыытар. Кэнники сылга Инносфера граныгар 905 тыһыынча холкуойулан планшеттары, конструктордары, компьютердары ылынан точка роста хоһун хаҥаппыттара. Төрөппүт көҕүлээһинэ диэн граннан сатыы хаамыы, эдэр үлэһиттэр НКО тэринэн патриотическай иитиигэ Ил Дархан гранын икки төгүл хитиспиттэрэ. Ону таһынан оскуола, түмэллэри, искусство оскуолатын, култуура киинин кытта ыкса ситимнээхтик үлэлээн араас бырайыактары олоххо киллэрэр. Биһиги 2018 сылтан төрөөбүт төрүт тылым төлө туппат төрүт баайым диэн оҕону сайыннарар, эбии сайыннарар эйгэ бырайыак үлэлэтэбит. Онтукайбыт былаана бу нэһилиэккэ баар оһуор культура киинэ, Уйбаан Уолур аатынан модельная библиотека уонна Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола аатынан түмэли кытары ыкса сибээстээхтик үлэлиибит. Онно оҕо уонна театр диэн бастакы эйгэбит Эльвира Самуиловна бу сүрдээх үчүгэй талааннаах режиссер көмөтүнэн уонча испиктээк турда. Биһи оҕолорбут уонна учууталларбыт онно үрдээҕин бары кыттабыт. Республикаҕа сүүс Староватовпыт 105 сылыгар баран дьүһүйүүгэ онно ол испэктээктэн кылгас быһатардыы көрдөрүллүбүтэ. Ону таһынан Уйбаан Нуолур аатынан библиотеканы кытары һылын аайы ааҕар дьиэ кэргэн уонна өркөн өй уһулуччу өйдөөх бырайыактар үлэлииллэр. Онтон буоллаҕына бу Сергей Афанасьевич Зверев аатынан түмэли кытары бу хэтинньи олоҥхо ыйыгар олоҥхо уруоктарын ыытабыт. Петр Хисанович Староватов аатынан Элгээйитээҕи орто оскуола 100 сылыгар Билии киэҥ аартыгар үктэнниҥ диэн бу маннык кинигэ өйдөбүнньүк турбута. Онтон 100 сыллаах өрөгөйдөөх юбилейгэр учууталларга махтанан, кинилэр айар үлэлэригэр сүгүрүйэн бу маннык тулаһа аһылынна. Быйыл юбилейдээх сылынан улуу учууталларга сүгүрүйэн, Элгээйи оскуолатын аттыгар учуутал тулаһата олохтонно. Бастакы өйдөбүнньүк бүүстэр Дмитрий Дмитриевич Сивцев, Петр Хрисанфович Староватов ааттарын, мэтириэттэрин үйэтитэллэр. Кинилэр үөрэҕирии эйгэтигэр ааттаах, уоллаах, билии киэҥ аартыгын бастакы арыйбыт дьоннортон биирдэстэрэ буолаллар. Дмитрий Дмитриевич Сивцев туһунан эттэххэ, бу кини 1900 сыллаахха Парижтааҕы аан дойдутааҕы быыстапкаҕа бара сылдьыбытын үгүс киһи билэр. Ол гынан баран кэнники учуонайдар чинчийиилэринэн кини аҥардас бу Георгий Петрович Терешкин кулубаҕа арыалдьыт, тылбаасчыт эрэ буолбакка, сахалар тустарынан аан дойдуга аан бастакынан кэпсээбит киһи буолар, ити суолтата олус улахан. Мантан инньэ бу тулаһаҕа улахан учууталлар бүүстэрэ элбиэҕэ. Кинилэр туһунан сырдатыы кэҥиэҕэ. Аны ахсынньы ыйга үөрэммит оскуолабыт 110 сыллаах өрөгөйдөөх юбилейын бэлиэтиэхпит, махталбытын биллэриэхпит. Элгээйибит киэҥ суола, эркээйитэ оскуола. Сайда, тупса тур, ыччаттаргынан киэн тутун. Эҕэрдэ, оскуолам барахсан эйиигин төрөөбүт күҥҥүнэн аар кырдьаҕас буолбуккунан, 150 сааскын туолбуккунан. Элбэҕи оҕону үөрэтэн, олук кирилиэс уурталаан, олох суолугар атаартаан, кэскиллэри оҥордуҥ. Аһаҕас турдун мэлдьи ааныҥ, айхаллыы тоһуй биһигини бүгүн. Бары махтал тыллаах мустуохпут үөрүүлээх үбүлүөйгэр.